Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditanam pinang rapek-rapek, buliah puyuah ndak dapek lari. Kalau jawek salam ndak sumangek, kecek katua jo Pak Jorong cako ulang lah sakali lai, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tetap sarupo nan biaso, sado nan manjawek masuak sarugo, nan ndak manjawek dapek baunyo sajo. Amin. Sabalun ka tabaunjuakan ka mamak nan datang, adaik tarantang nan ka dipakai, cupak tatagak nan ka diisi. Raso nak samo dibaok naiak, bak pareso dibaok turun. Kami agak-i ati mamak kok ka talantak, dipikiakan pulo raso kok tasingguang, nak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo mintak ampun. Ka Muhammad kito basalawat jo batauladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo tadokah sujuik. Kami susun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, diujamkan lutuik nan duo. Maaf dimintak banyak-banyak, rila dipohonkan sagadang-gadangnyo. Maafkanlah kami di niniak mamak, sanak sudaro jo hadirin, ibu jo bapo nan budiman. Sambah jo simpuah kami pohonkan. Sambah sujuik nan jo simpuah, sabarek bungka nan piawai, nan raco luruih mindaun. Ndak bibak jo basisiahkan, ndak binggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuan, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tapuak jo tangkai di nagari. Baliau nan bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari babaleh, babungo rimbun di adaik, babuah jo kato bana. Dapek baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, dapek balinduang di daunnyo. Dapek balinduang di hari paneh, dapek bataduah di hari ujan. Ka pai tapek batanyo, ka pulang tapek babarito. Taruih pado imam jo katik, bila maulana jo tuangku, nan tahu di sah jo nan bata, di halal jo nan haram. Suluah bendang adaik limbago, hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adaik, parik dalam pagaran kokoh. Nan cadiak jo tahu pandai, nan arih jo bijaksano. Tahu di angin nan basairu, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, tahu di rantiang ka bacucuak. Sarato urang mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, mamakai riso jo pareso, sarato malu jo sopan. Taruih pulo ka bundo kanduang, lai papeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka baninah, payuang panji dalam sarugo. Ambuang puro alam bunian, nan duduak jo sukatan. Mamak jo dunsanak, bukan kasumbo mangulampai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang jo timbago, dipatiak mako dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatap, kitab basolang babaco, pokok nan bana ka disampaikan. Manolah mak dunsanak, batingkah baruang tangah, balampi balipek kain, salampi rundiang dari kami. Dek losah layang pandang, pilah raso dalam diri, biang tabuak rati lah putuih, sanang ati kasadonyo. Basyukur kito pado Allah tu manyampaikan niat nan suci. Tibo niat nan dosa dari karajo nan bapokok, silang pangka tuan rumah ka dikojo, sangajo untuak maadokan acara hiburan bagurau samalam suntuak, saluang oyak ka dikojo. Partamo dalam rangko acara panggalangan dana untuak kabutuhan lapang bola kito, dan nan kaduo dalam rangko mampaarek silaturahmi antaro kito samo urang pagurau, sarato nan katigo dalam rangko malestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau, yang insya Allah dan mudah-mudahan ndak ka lapuak di ujan, ndak ka lakang di paneh, tantunyo dalam liko saluang klasik jo saluang moderen. Iyolah mak dunsanak, urang Padang mayuah banang, banang dikumpang mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang di kami ndak bisa panjang, mak, eloklah kito kumpang nan nyo singkek, kito ambiak sakiro baguno sajo. Sakali lai salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisia, ndak bainggo jo babateh. Dek kito jarang batamu, sulik basuo, buruang ko ndak sakali inggok, pangana ndak sakali tibo, tibo ko ndak tasabuik namo, datang ko ndak taimoan gala, maaf jo rila dimintak kabake amak dunsanak sadonyo. Malam kini, nan ka malutok talang sarueh, sarupo nan biaso, iko kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, biaso disabuik Uda Kamar, Kamarudin Kanogojo. Baitu pulo yang ka badendang di sabalah tukang saluang, kito hadirkan juo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, eteh di ranah Sungai Patai kampuang baliau, tapi lah badomisili di Kota Madya Payakumbuah di Balai Panjang mana, itunyo Eka, Eka Sutai urang imbaukan. Yang di tangah, yang paliang gadih nan sadang mangasuah malam kini ko, jo kito hadirkan kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, asli barasa dari Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha, kini tingga di Padang Gantiang. Itunyo Uda Afrison, Dason Kanogojo, biaso disabuik Dason Sawuak Kanogojo, yo. Son Padang Gantiang urang imbaukan. Dan di sabalah kami juo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data, Batusangka, eteh di ranah Sungai Ayang mana kampuang baliau, yaitunyo Rina Octavia, ibu dosen kaniko juo, Rina Sungayang urang imbaukan. Dan DJ kito malam kini ko, tingga kami baduo urang luak nan bunsu, ya. Yaitunyo DJ Parlen sekaligus pimpinan sound yang kito pakai malam kini ko, yaitunyo Chan Bermusik, yang barasa di Jorong Nio Kapalo Koto, eten di ranah Sariak Laweh, jalan manuju Kasuayan. Dan ambo sandiri sabagai jurumudi, juo asli barasa dari Luak Nan Tuo, Luak Nan Tuo lo baliak, ya. Luak Nan Bunsu, Luak 50, di Sariak Laweh juo, tapeknyo di Jorong Sawah Padang, di Pekan Satu urang imbaukan, biaso disabuik di paguron Ampos Anak Mudo Pekan Satu kaniko juo, ketek banamo Afdal, kini kapak buruak tagadai maha, lah tingga di Tarok Andaleh, ya. Sarato dengan alek kito tuan rumah malam kini ko, salain dari karajo bapokok silang bangka, tantunyo panitia palaksana, baitu lo Pak Jorong kito, sarato ketua, rombongan paguro dari Talaweh dan sekitarnyo. Yolah, ndak kito panjang leba, sakali lai salamaik datang, salamaik bagurau. Mungkin panitia lah manyadiokan karateh jo pena, ambiaklah karateh jo pena, tulislah pantun jo lagu nan taraso, jan lupo tulih namo jo gala. Ndak salasai kami jurumudi manyapo nan badendang, beko mamantunnyo. Dek kito pakai bagurau, pakai jurumudi, pakai oyak, di adapan tukang oyak pun lah ado kotak, banyak saketek tantu kito manyumbang, kaparluannyo dari kito dan untuak kito, ya. Sambia manunggu kandak mamak dunsanak kanten, jo manunggu nan jauah datang nan ka tibo, izin sakali lai kabake tuan rumah, ukua jajangko beko ka talampau. Nan bansaik duduak tamanuang, kayu tampek batinggang, dek Uda Kamar, Ambilah Saluang, Eka Dasan, sarato Rina, anso-anso balendang, dengan ucapan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, salamaik bagurau samalam suntuak, bagurau kito bukak jo Singgalang. Tanah jadi lalai, yo lalai, oh lalai, oi. Ari lalaruih malam juo lalai, ai lalai. Cupak paluah gantang balanjuang, demak ka cupak urang tigo, luak alai tapakai di Minang. Kabau alai oi di manyo kininyo, kini alai yo Tuan oi. Oi jo salam sambah dianjuang yo Mak, maminta maaf banyak-banyak alai karajo pantun ko malampau alai. Di manyo kininyo, kini alai yo Tuan oi. Dicabiak kain dibali, Mak, dicabiak pangguntiangannyo. Alai Tuan ai pangguntiangannyo, Mak, oi karam ni dinyoren, dinyo lalai lah dindin. Minta tabiak kami bajanji, Mak, bakeh dunsanak nan basamo. Alai Tuan ai nan basamo, Mak, oi latiah dinyoren, dinyo lalai kareta oi. Kali lawa di Pulau Rimbang, dek Mak, anak ruso matirang, dabiah alai, lalai matirang, dabiah alai, di manyo kininyo, kini alai, o Tuan ai. Beko gawa mintak ditimbang, dek Mak, badoso ampunan labiah alai, alai ampunan labiah alai, ai ragu den dinyo den, dinyo iyo Tuan ai. Baringin dipakan, dibawakan tuan ari, alai tuan ai kan tuan ari, Mak, pai karam dinyo den, dinyo lalai lah tuan ai. Dek yakin samo baniaik, Amak pai mangasuah malam kini. Alai Tuan ai samalam kini, Amak, oi, antahlah ari danan, talah lalai nan itu, oi. Tiok kampuang, tiok babini, kareson lah ado pulo anak di siko alai Tuan oi, anak di siko alai oi, rusuah den dinyo den, dinyo iyo bara umuanyo. Tiok babini, tiok mati, Amak, mangasuah anak jo karajonyo, alai Tuan ai karajonyo, Amak, oi, karam den dinyo den, dinyo lalai nan itu, oi. Iko urang rumah nan nomor bara kareson, sajak lahianyo baru basuo alai, alai baru basuo alai, hai arilah larilah malam juo isanoi. Kok nomor bara ndak takana, dek lah sako di tua amak yo. Alai Tuan ai tua amak yo, alai pai karam dek dinyo den, dinyo lalai karita yo. Ya, Bang Cio, sarombongan jo kawan-kawan, silakan marapek samo ka dalam tu duduak, ya. Di mak dek kareson katakan nan dek mak, tiok kampuang sajo bininyo alai, alai lah tu bininyo iyo, oi rusuah den dinyo den, dinyo awak buruak bini banyak pulo. Iyo buruak salah laku, amak pado rancak nyo mati raso. Alai Tuhan ai mati raso, amak ai ngaram dinyo den, dinyo lalai karidin. Caliak anak alah takan tuan dek mak, antakan baa ka amaknyo alai, alai wai ka amaknyo alai, ai ragu den dinyo den, dinyo iyo karepos oi. Tamanuang den nai sadang duduak dek di antanan malah tuan amaknyo. Alai tuan ai tuan amaknyo lalai, gak ragu awak samal, lampu lalai lah dindin. Ayah gila singgahlah arah lamo agiah dahulu. Alai Tuhan agiah dahulu, amak oi karam dinyo den, dinyo lalai yo Tuhan ai. Bismillahirrahmanirrahim. Papanjang talua pardana, pacah talua kan ko jo ko dari Bang Cio sarombongan. Salamaik baguruh sumam suntuak kabake amak dunsanak kasadonyo, ndak bibak jo sisiakan, ndak bego jo papateh. Dalam lingkuang salam Bang Cio sarto rombongan bakakawan dia.